maitseb nagu hapuks läinud viinavari. No vaata. Leidsin sellised pastamakaronid. Lähme poodi, lähme poodi. Simoneetsus me saame õppetunde, et tasuta kingitusi ei ole. No nii, meie reis Veneetsiasse algab siit Tallinna lennujaamast. 2 tundi on esimese lennuni ja siit meie reis algab kõrges. Jaa, meil on ees ootamas mõnus päikeseline puhkus. Me tahame seal maitsta häid sööke ja huvitavaid jooke. Ja loodame, et seal on päikest palju. Me tahame seigelda siis seal... Päikest on Eestis ka palju. Sellest me ei räägi praegu. Ja me loodame, et me jõuame ära käia seal kõrval saartel, eks ju seal Veneetsia kõrval saartel. Eks siis ole näha, kuidas meil läheb? Jah, kallis. Nii, lõpuks oleme lennukis ja kohe hakkame õhku tõusma, et elektroonika tuleb välja lülitada. Thank you, bye-bye. Nägemist. Nägemist kõikjad. Jõudsime ilusti viini kohale. Jamie Oliver, Jenna. Nii, Jamie Oliver. Vaatame, kuidas sul siis pitsa on välja tõmnud. Juustune, hästi pehme kainas on. Et väga hea. Proovime ka ära siis. See on pitsa. Väga hea on. Selle panen sul siit pikku. Oi kallis, need näevad küll väga šefid välja. Kuule, nendega on vaadata ka väga hea. Kallis, vaatame, kas me saame neid endale osta. Kuule, vaata, palju need maksavad. Vau, kuule, vaata, siin on vist koma koht on kuidagi valesse kohta läinud, enne. 279 eurot. Kuule, hea, see võiks olla 27,90 euro. Jaa, siis me võiks neid kohe sõpradele ka osta koju, on ju? Muidugi, siis ostaks neid kohe kulgim. Aga need on ilusad. Olime mõtetega juba Veneetsias ning aeg Viini lennujaamas möödus kiirelt. Nii, nüüd oleme oma teise lennukile ja meie teekond Veneetsiasse võib alata. Mitte alata, vaid jätkuda. Ilm oli ilus ning need põllud seal Austrias paistsid ülevalt vaadates eriti ägedad. Lendasime üle Alpide ja olimegi Veneetsias. Nii, me jõudsime nüüd Itaaliasse. Nüüd lähme otsime üles oma kohvri. Loodame, et ta on jõudnud meiega siia, kus meiegi oleme. Me saime oma asjad ja nüüd me võime minna hotelli otsima. Lennujaamast võtsime takso, mis oli üsna krõbeda hinnaga. 8 kilomeetrit 35 eurot. Thank you. Bye-bye, ciao, ciao. Bye-bye. No nii, lähme vaatama hotelli siis. Oleme kohal. Hotellis, nüüd lähme vaatama toa üle. Loodame, et see on mugav ja seal on rõdu nii nagu lubati. Nii, selline meie
juba ongi. Puhkasime veidi hotellis ning siis otsustasime linna peale minna. Nii, nüüd me lähme Veneetsiat avastama. Lähme vaatama, kas me leiame rongijaama üles. Ja siis me lähme vaatama, mida me näeme õhtuses Veneetsias. Leidsime trammipeatuse ilusti üles. Saime hotellist kohe trammipiletid. Üks pilet tippib edasi tagasi sõidul ja nüüd me leidsime ilusti mööda lühikesi tänavaid trammipeatuse. Ja nüüd me sõidame Veneetsiasse. Minutit trammiga sõitmist ning olimegi kohal. Me jõudsime Veneetsesse ja nii kui me nägime seda ilusat vett ja tundsime seda head pitsarõhna, mõtlesime, et me joome valget veini. Külma, külmkapist jahutatud veini. Ja nüüd me hakkame seda maitsma. Võtsime esimesest poest suvalise valge veini. Ta on hea jahe, aga ta ei ole magus. On selline keskmise hapususega, ei ole ka kuivega. Aga täitsa võib juua. Ja nüüd oli Raivo kord maitsta. Noh, proovime ära siis. Maitseb nagu hapuks läinud viinamari. Peale esimest maitseelamust seiklesime kitsastel tänavatel edasi. Hotellist naine soovitas meil siia tulla mööda seda rada. Tip. Hetkel oleme siin kusagil. Tuleme üle, varsti jõuame siia. Siin pidi hästi palju noori käima. Eks me vaata, palju noori seal leidub. Aga väga äge on. Hästi palju niisugused väiksed tänavaid on ja avastamisrõõmu jagub küllaga. On ju kallis? Jaa. Siin on väga mõnus jalutada ja veini juua. See on parim koht, kus puhata ja nautida seda ilusat vana arhitektuuri ja need ilusaid maju. Siin on kerge tuul, aga õhk on selline soe ja mõnus, mis jahutab kergelt, et tunnedki, et sa oled mõnusalt puhkamas. Õues läks pimedaks ning oli aeg õhtusööki süüa. Nii kallis. Nii kallis. Meie terviseks siis. Meie jah. Puhkuse terviseks. Meie puhkuse ilus õhtusöögi terviseks. Väga hea. See on majavein. Muskaat majavein. See on palju parem kui see, mis me poest ostsime. See, mis need olid avaks läinud viinamõned. See, mis poes oli jahutatud, see on veits soe, aga magusem on ta küll, jah. Jah, hea on. Küll hea. Tellisime omale kaks pitsat ja ootame. Sööme siin tänava peal värskes õhus. Kõik on hästi, kõik on chill. Me valisime toidukoha selle järgi, kus on kõige rohkem rahvast ja kus on kõige õdusem istuda ja praeguste toidulõhnade järgi tundub, et siin on tõesti head toidud. Aga eks me siis varsti näeme. Pitsa saime söödud ja väga hea oli.
vein on ka joodud, nii et nüüd siin mõnusas hubases Veneetsias otsime oma koduteed trammipeatust. Tänavad on õiged, nii et mälu meid ei peta. Varsti peaksime jõudma ikka trammipeatusesse. Hämarad Veneetsia tänavad olid õdusad. Normaalne. Kas me vaatame nende prillide hinda ka või? Nad ütles 5 eurot, et kui sa tahad, siis võtta ära. Ma arvan, et need sobivad sulle homme. Siin ei ole mingi teist värvi ka, mis oleks siis punasega ei ole hea ja sinisega ei ole hea. Kuule, aga ma võtan ära nad siis. Võtta ära. I take it, yes. Okay. Jänest ei tasu Itaalias sõita. No foto. Kontroll tuli praegu peale. Õnneks valideerisime oma piletid ja kõik on korras. Jõudsime ka trammi peale, nii et väike 15 minutit sõita ja siis oleme peaaegu hotellis. Trammi peatsema hotelli taga, nii et varsti saame magama. Jõudsime õigesse peatusesse. Nüüd vaatame, kas jõuame õigesse hotelli ka. Kas te näete või? Ainult üks rööbas on maas. Miks Eestis tehakse kahe rööpaga, kui saab ka ühe rööpaga trammi radu teha? Ma ei tea. Kahtlane. Jõudsime hotelli. Kohe pääseme ka oma tuppa, et katsuks täna ja sul magada ja siis homme terve päev Veneetsia peal ringi möllata. Hea tööd! No tere hommikust! Sõime hommikusöög ära ja ostsime jälle trammipiletid. Lähme jälle Veneetsiasse. Seekord võtame paaditrammi ja üritame Muranol ja Puranol ära käia. Et kõigepealt käime saartel ära ja siis seikleme jälle seal keskuses ringi. Aga praegu tšau! Veetrammi piletid ostsime juba lennujaamast ära. Meil olid need 48 tunni omad ja tunnid hakkasid jooksma esimesest valideerimisest. Veetrammid sõitsid teises suunas, kui meie arvasime. Ning mõtlesime, okei, sõidame siis esimesena Liido saarele, kuigi sinna me ei plaaninud üldse minna. Jõudsime siia Liido saarele ja siit kõnnime edasi järgmisesse peatusesse ning proovime ringiga jõuda Puranole ja siis Muranole. Ja siis lõpuks ülejäänud aja tahaks kõndida ringi seal Veneetsia keskuses. Siin tagaotsas oli ka ilus aed, et kindlasti tahaks seal ka ringi vaadata. Kuulete või? Ma ei saa aru, mis sitikad need on või kas need on rohutirtsad või mis asjad, aga no see kõik tuleb siit puude otsest. Ma loodan, et see jääb mikrisse ka ikka ilusti. Teisel pool Liido saart on Liiva rand. Kellel rohkem aega, sellel on võimalus käia Vahemeres ujumas ning ka päikest võtta. Meil seda plaani polnud ning liikusime edasi järgmisesse veetrammi peatusesse, kust suundusime Muranole, käsitööplaasi saarele. Tänavalt sai veidi filmida, kuidas käsitöömeistrid töötavad. Aga tõeliselt osavaid meistreid võis näha ka mõnes poes, kus kahjuks ei tohtinud filmida ega pildistada. Jõudsime lõpuks oma reisiga siia Murano saarele ja oleme mõnda klaasimeistrit ka juba jälginud ning loe juba lugematu hulk poodides käinud, aga noh, ütleme nii, et nüüd on aeg lõunat süüa ja siis lõpuks teeme ka mõned sisseostud ära ning tänane plaan on veel Puranole ka jõuda. Eks siis paistab. Loodame, et jõuame sinna. Head isu! Kõhud täis, liikusime edasi.
läksime siia Murano keskusesse ja leidsime siit sellise värvilisest klaasist komeedi laadse tähe. Siin on tänavad on täis klaasipoode, väga, väga keeruline on siin valida, kuna siin on nii palju ilusat klaasi ja väga uhked käsitööd. Ja nüüd me lähme avastama seda saate edasi. Saime esimesed suveniirid ostetud, et või noh, väike sünnipäeva king siis. Ja nüüd lähme otsime endale ka midagi ägedat klaasi. Ja me loodame, et me jõuame nendega tervelt koju, sest neid pakiti väga super hästi. Ja need kaks korda pandi neid mulli kelesse, et loodame, et jõuame nendega tervena koju ka. Saime ka teise suveniiri ostetud, nii et ja nüüd hetkel täna lahkume Murano saaret. Murano, siit me tuleme. Meil on palju ilusat värvilist klaasi kaasas. Just. Murano asub Veneetsia keskusest veidi kaugemal ning veetrammiga sõit sinna kestis umbes 30 minutit. Aga kindlasti peab ka seal ära käima. No nii, lõpuks jõudsime siis Muranole. Meie ilusate värviliste majade juurde. Jah. Esimesi juba näete me selja taga, aga me käime siin ringi ja kindlasti lendan ka drooniga, nii et üritame neid filmida. Lahedad värvilisi maju. Need värvilised majad on oma silmaga veelgi lahedamad, kui siit kaamerast vaadates. Legend räägib, et maju hakati sellepärast erksate värvidega värvima, et kohalikud kalameed näeksid majuga tiheda udu korral. Tundub loogiline. Iga tänav on nagu uus vikergar oma erksate värvidega. Jõudsime Murano saarele ja nii kui me mahastasime, me nägime ilusaid värve ja nüüd me oleme siin püüdnud kokku lugeda neid värve, mis siis on kõik erinevad majadel. Neid on ikka väga, väga palju ja need on väga ilusid. Ja nüüd me tulime puhkama ja naudime siin rahu ja vaikusest. Siin saarel on turiste tõesti palju. Jah, nüüd tahaks head külma veini ja lihtsalt istuda kusagil. Nautida, chillida. Ja seda me ka kohe teeme. Aini kallis. Jah. Vahepeal oli aeg joogipaus teha ning jalgu puhata. Sellest kõndimisest ja oleme me nüüd väsinud ja nüüd me siis mõtlesime, et me kosutame ennast ja nagu te näete, meil on laual kõik ainult joogid, soojad ja külmad. Ja me loodame ennast nendega turgutada. Näite, võtaks lonks seda külma jooki, mida on näha, mis nägu sa teed. See on külm appelsini vahv jäätükkidega. See on väga hea. Ma pean ka omale valama. Külm jääde. Midagi paremat praegu ei tahaks käe. Päris külm, väga hea.
astusime sisse ühte kirikusse. Me tulime kirikusse, aga siin peab olema pikk seelik ja olad kaetud. Õnneks sina oli salle. Mida? No, nüüd on siis vähemalt kirikus ka ära käidud, mitte küll Veneetsias, vaid Puranos. Aga siiski, eks siis ole näha, kas homme jõuame või täna Veneetsias kirikus, aga vähemalt linnuke on jälle kirjas, nii et nii on. Ja meil on kaitseingel on meid valvamas, meid mõlemaid, et me ilusti koju tagasi jõuaksime. Küll nad põlevad, nii et Ragnar, tuvi ei lenda turbiinidesse. Jalutasime veel veidi ringi ning ostsime jälle mõned suveniirid ning suundusime tagasi veetrammiga Veneetsiasse. Aga sellest juba meie järgmises osas.